chief guest, guest of honor, dignitaries on the dais, and party functionaries of all ranks, and our most valued supporters, those who are present here due to several kinds of problems, and those who are not present due to several kinds of problems. Man kedo chief guest, Karbi Recho Pinpomar Hapi Vophong Asar, Hot Asar, guest of honor, man kedo abangphu asong, angsong kangni atum, rong asar atum, APHLC aparty along sai keklem atum an lapen Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao pen kevang lapen party nangkapangtangdun atum APHLC akachesong akardom nanglitum aphan pejirlo. Inglong arat hekser reset asongja atum Jakhongpo 6, 1960 arni APHLC ha Shillong si senglo. Captain Williamson Sangma, B.B. Lyngdoh, Darwin Diengdoh Piu, S.D.D. Nichols Roy, Basa Ingti Kathar, Raidang Ingti, Nokbe Timung, Sarik Terang, Barelong Terang, Bapuram Singnar, Gandhiram Timung, Thengklong Rongpi, Bapuram Hanse, Sara Ingti Kathar, Etpo Taro, Moniram Langne, John Manliana, Laldenga, P.R. Kindia, Alexander Warjri, Alex Sangma, Edwin Bare, Upendro Rongpi, Longsodar Ingti Kathar, Song Bey, lapen do-o atum APHLC asong pen Autonomous Hill State 1969 aningkan vanlo. Seta Mikir Hills, North Cachar Hills pen election kehai asongja atum Thangthang 3, 1970 arni mei dosi Autonomous Hill State dengdedetlo. India a-Constitution Article 244A pen mota aphi ta Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan Autonomous Hill State nangpiji pu alam non anta dolang. Lasi Arkoi 21, Arkoi 21, 2019 arni puthot Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao aphan Autonomous State kehang kachiting phrat thuji aphansi APHLC sengthulo. Kedamtang 1969 pen ke kachesong kejut lamdon kachetok ahut more power hangpo, kevang ke less power titi. Sixth Schedule along kedotang a-political ajakong si government arideng chehodai tekang rong titi. Jakong kachehodai tekang ching ke Congress atum helo. Non BJP atum ke Sixth Schedule along kedotang kethenei ajakong an atheke council election lapen voter list kaselam ajakong, council kachari ajakong lapen council constituency kep ta keche atum aphan chehodai detlo. High Court pen hukum longdet anta Karbi Anglong Autonomous Council ke Sixth Schedule angdeng pihini angdengso throksi pen kelong ajakong ta cheharjak haihedetsi keche atum aban sakor cheplangdun thudronglo. Lasi non a-APHLC ke Autonomous State kehangbom ahut kelongtang a-political power kachepangbobedetji aphan si Sixth Schedule pangtangthu nangji pu chesongbomlo. Atheke Sixth Schedule avete Autonomous State ta seng un-e. Lapen Sixth Schedule avete inglong arat atum alongri lapen inglong akhei ta rai un-e. Government atum inglong arat aphan kelangselet ta klangthudak. Atheke itumsi Autonomous State kehang seta Cachar, Karimganj, Hailakandi a-Bongo Sena atum aphansi mini state pithurong. Alanglitum aphan ke mini secretariat office ta Assam government si kimpithu-etlo. Secretariat ke state a-office lo. Mini secretariat ke mini state a-office kalilang ma ante. Lapot lake mini state pithudetlo halatum aphan. Bongo Sena aphan government atum inghon varet kopi apotlo ma? Bongo Sena atum Karbi Anglong kapacherai thip nang pu tong Assam government kisiklo ma? Bongo Sena atum Karbi Anglong arlo dosi Bangladesh arlo independent adet kehang ke Karbi pen inglong arat atum aphan amek kapiluchok lake. Karbi Anglong arat lapen Ohomia atum aphan Bangladesh a-Muslim atum henopik pu papitin ra nangtum aduk do-olo apot Karbi Anglong arlo dover tame pu Karbi atum Bongo Sena aphan papipu nang pu nongnongsi la Bongo Sena atum Bangladesh a-Muslim atum henopik pu kapachobei. Bongo Sena atum aphan ingnang nangji lapen bendet nangji, mane rakdet nangji, pavedet nangji, pedo longledet nangji pusi 2016 aningkan pen Assam government aphan nelitum choningri-olo. RTI pen Superintendent of Police nangkethak ke police atum Bongo Sena a-leader Haridon Das aphan nepni thangta klemkle pu. Assam government si Bongo Sena aphan kerapdun asonsi theklong. Athe kaprek alam, ha 1933 aningkan pen ta Karbi atum lapen Dimasa atum angbong ta elongri ekhei kacherai asai klemlote kapi-un-edetji aphan kaita dhormo alam vanver titi. Ru Semsonsing Ingti aphan MLA election kaperem ta dhorom alam penlo. Semsonsing Ingti avedet aphi ke 1952 aningkan pen amatsi Sixth Schedule kapiphuk pangchenglo. India government 1969 aningkan Autonomous Hill State ilitum aphan epidetlo. Autonomous Hill State APHLC atum kevan ke Karbi Dimasa atum aphan Christian papidunlapji abidi langno pusi election haiver Congress atum monit atum aphan pamanghulo. Lasi Thangthang pho 1970 aningkan Autonomous Hill State abaha Council along mei ingni si Autonomous Hill State dengdedetlo. Dengdedet aphi Article 244A along jakong dokok anta Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan akaprek Autonomous State sengdet nangji puta election kehai atum klem thuthedetlo. Halabangso ahut election kehai Christian kali atum aning hangte APHLC Karbi Christian asongja atum aphan ponpedet ra akaprek a-Autonomous State sengdet seta undetji apotlo seta alanglitum klemkledetlo. Nonta puthot BJP, RSS, Congress, Bongo Sena atum Karbi Dimasa angbong dhorom alam puthot vanthulelo. Kevanthu ke ason kaprek aphan kali. Kemang dam ke Karbi Dimasa lapen kaprek inglong arat atum angbong pachelangseletji aphan nongnong si dhorom alam alanglitum kevanlelo. Dhorom alam vanlote kanahok ke inglong arat atum, ale kelong ke keche atum kalima. Neli jok amen ta parno ingtungte seta jokjedet. Akehai Tuliram Ronghang pulo, neli J I Kathar girja damlote Bible ponpo, rat an along damlote Sixth Schedule ponpo titi pu. Jokta girja kedam ke Sixth Schedule ponrong ke vivelo. Bible si ponpo lake chinilor alam lo. Lapen APHLC atum an ke rat along damlote Sixth Schedule ke ponbomlo. Abinong Ronghang asangho kaningje kangtung ke J I Kathar lapen APHLC ke Christian pu kaningje kangtung. Langselet nangji pusi alangli kipu kangtung lake. Avive pensi kaningje. Puthot akehai Horen Sing Bey ta neliphan Lucifer pensi nangkapangbar pon. Lucifer alam ke Bible alongsi kethan do. Lucifer ke sining angsong Arnam barithe aphan kero karchoji aphan si Arnam si arpu kipi si pu. Alangli lun kelun, lam kaningje kekan thekpik si pu. Alam kaningje ta dok-o, pekeng thek-o pusi pu. Amat alangli mathalo, la Lucifer mathalo, ne kopisi Arnam aphan kero nangpo. Ne thekser apot, nephansi sining pirthe adang isi ta ne pero chot nangji pu ningjesi Arnam barithe pen che abirudhe thursi chesonglo. Chebaidun thurong si pu. Amat Arnam barithe Lucifer lapen alangli long kedun atum aphan sining angsong pen pirthe athak nangturchor si pu. Lasi non puta pirthe athak hi-i do-o si pu. Neli kelun kekan thekpik lapen pedokjin pen lam ningje thekthe neli ke. Neli kethek ke kopilo? Arjuno dak seta kitab along ketok alam aron heihei than varet hen lake karju mesen alam kali. Ahut pen ke mek ijadi. Seta lahelo ne ningje thek, lam kedok ningje thek. Neliphan nangkeja abang pen kachebaiji puta mathathe. Lasi Horen Sing Bey akehai Lucifer bar ke asap ta chokche lake, chetonte pin lake. Alangli ta APHLC lapen J.I. Kathar ke Christian apot langselet nangji pusi aning pusi kaning Hill State kehang abirudhe nangkatengthengdun atum keche atum alam arjusi dhorom alam van serak titi. Kedamtang an katengtheng nei ke Christian atum aphan. Non ke Karbi angbong chot kali, tribe kaprek atum angbong ta kaprek kaprek adhormo kerim atum do-olo. Jongsi inglong arat atum dhormo alam pen ajok chebohong sei lote keche atum ke aphrang pen kacheplangtang ason edongthip verpo lake. Non alam kesung ke lahelo. Arlo pen dhorom alam kevan ke keche atum si kapatirpi lake henopik, lasi ili inglong arat atum an dhorom alam pen apot bang atum iputot seta itum doklip titi. Ilitum doklip titi, dhormo alam ningje nangne doklip titi. Dodun klip titi amat kacheplangthu ke hala ahok he alam kaningje thap anta ake-ong atum ke ahok pusi tinthu kok titilo. Lasi 1979 aningkan ta autonomous state ta dengdedetlo. Reverend J.J.M. Nichols Roy ke Christian, Sixth Schedule ajakong ke kapiphuk thurong ta la apotlo. Doctor Bhimrao Ambedkar ke Buddhist lapen Reverend J.J.M. Nichols Roy ke Christian. Latum Sixth Schedule kaselam kapangtang apot Constituent Assembly of India along latum tam kelong chechak nang-olo. Lasi eson sonni atum, lasi esong songni atum aphan ke ili dhorom alam ningjeri pusita khang un-edet apotsi ili Sixth Schedule kapangtang lapen kapangtang nangji lapen autonomous state longvek nangji pu atum anke dhorom alam pen ilitum aphan ekipu, ekapi un-eji pura komatne atum ningjelote ili lam keso ningjeje pin pen ahok alam jat adhorom ke-en atum tame chethakdundet nangpo, chethakdundet nangji pusi APHLC Central Executive Committee along January arkoi kep arni ha Dimasa Club along meeting dosi halabangso arni chekroi sar pen cheperaidetlo. Komatne atum kethekthe apot dhorom alam pen kechokche alam ningjedetji mene ili pekengdun nangpo. APHLC atum ke komatsi kopi adhorom kerim ma puke langle, netum kaita langle. Tribe alam ke langdam seta APHLC angno ke kedo-an a-tribe amonit. Tribe alam le langdam seta APHLC angno ke kedo-an a-tribe amonit atum an ke chingbarlo, ejatvetlo, cheomanlo. APHLC atum ke job aphan tame ko kapachini ke AR pulo pusi nelitum chini, atheke kachini ke jakong. Knowledge is power. Panchayat aron pen ke Autonomous Council election pedo un-e puke Indian Constitution Article 244, 243M lapen Article 243ZC alongsi ketok. PIL case number 15/2022, Honorable Guwahati High Court along ke council election aphrangsi ke-file chethan aling seta High Court, Supreme Court ke India a-constitution ke arkan kelo latum ke. Lasi case ke APHLC haivekji lapen KAAC, Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council ke re-election ke dothuvekpo, lake theklor alam. Kardom. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Hemprek longle tik! Itum sangse! Hemprek longle tik! Itum sangse! Hemprek longle tik! Itum sangse! Kardom. Chorolo, ilitum Sar J I Kathar aphan, ilitum aphan mesen alam, aron alam ilitum aphan chihek pen tame, ningke pachini pon thek apot. Lasi non apor ahut, ilitum labangso amei open session ke kangton pudok doklo, lasi kadokave rat atum aphan an tame, ilitum non chief guest pen lam khere arju ponrang, ilitum chief guest non lam jaipo, lasi kadokave arat atum an tame, ladak stage athengno kevang thuji aphansi, nelitum ahin pen chenangdun ponlo. Now we would like to call our chief guest, Sir Amei Chunghu, the General Secretary of Rising People Party, to deliver his speech. Kadokave ta arjap et pen alangliphan welcome sina. Kardom. APHLC pahai nangma? APHLC pahai nangma? J I Kathar pahai nangma? Sixth Schedule long live! RPP long live! Rising People Party long live! Bonsu. Bonsu long live! No autonomous state! No autonomous state! Okay, sir, the stage is yours. Thank you very much. A very good evening to all. Thank you, convener, and a very, very respected and able leader of APHLC, President Shri J I Kathar, IAS retired, and his esteemed colleagues, respected leaders from various organizations on the dais. I couldn't name everyone. Ladies and gentlemen, patrons and well-wishers, friends, brothers and sisters, greetings and a very happy new year to one and all from the office of Rising People's Party, Nagaland. As the convener has said, my name is Amei Chingkhu. I am the General Secretary of Rising People's Party, Central Leadership. I would like to state that we are very honored to be given this opportunity to be a part of this All Party Hills Leaders Conference 5th Foundation Day. The RPP brings only the heartiest of congratulations to all the pioneers. Leaders and dedicated members for this huge milestone of an achievement. Mr. Joel Naga, President of RPP, couldn't come today due to unavoidable priorities. But I, on behalf of the President and the party, hope to do justice as I read out the message to this wonderful crowd from our President on this auspicious day. But before I read this, I want to speak in my own dialect plus our own tribal leaders' dialect, that is Nagamese. Aji moi yate Naga manu ase koi kena aha nohoi. Moi tribal ase koi kena ahise. Moi ekta tribal manu ase koi kena ahise. Ama khan la problem sob eki ase. Whether tribals living in Mizoram, Meghalaya, Manipur, Nagaland, Assam, sob laga problem eki ase. Tribal issues, ama khan khali Assam te West Karbi Anglong, East Karbi Anglong tribals khan hi jama kuri kena etu problem loi kena jabo bole nohobo. Hoile bi tribals nisina moi khan Nagaland te thaka khan bi jog dibo lage. Meghalaya te thaka khan bi jog dibo lage. Arunachal te thaka khan bi jog dibo lage. Ena hoile moi khan la problem to pari kena jabo. Ama khan aji government ke ulta rasta te fight kura nohoi, but we are fighting for our rights, our identity, to protect our identity, culture. Itu karone fight kuri ase. We have our right. Sixth Schedule di kena ase moi khan ke. Itu para ama khan sob mon milibo aji, itu crowd dikhi kena mon mila nisina moi khan la mon bi dangor ase. Itu para not only the tribals from Assam, but the tribals from Northeast should unite and fight the cause for all tribals. Mon chutu nokoribi, moi khan minority nohoi. Ama khan la rights fight kuri ase. Mon dangor koribi with our able leader. Mon dangor kuri kena thaka para manu ekta, Sir Kathar. Tai para lead kuri kena etu movement ja. Bishi deri nohoi kena etu sapna fulfill hobo koi kena etu expect kuri ase aru etu prarthana ase. Now let me read out my president's speech. Please bear with me. On behalf of the Rising People's Party and the people of Nagaland, I bring greetings to All Party Hills Leaders Conference on its 5th Foundation Day. I also convey my greetings to all the scheduled tribes, people of Karbi Anglong, West Karbi Anglong and Dima Hasao, including the minority Naga tribes such as Rengma and Zeme and the Kukis and the indigenous people of Meghalaya, Mizoram, Tripura, Arunachal Pradesh and Assam. At the outset, I would like to congratulate the leaders of All Party Hills Leaders Conference for giving much needed leadership to the tribals of Karbi Anglong, West Karbi Anglong and Dima Hasao as you continue to fight for the full implementation of Sixth Schedule of the Constitution of India and creation of statehood in the Autonomous Council of Karbi Anglong, West Karbi Anglong and Dima Hasao. To create and lead a people's movement is not easy, for it requires patience, perseverance, wisdom, and decisiveness. But thus far, the leaders of the All Party Hills Leaders Conference have displayed grit and determination in the face of the obstacles and odds, for which I salute the leaders and the common men for having reposed faith in such leaders. Similarly, the Rising People's Party is one such political party in the state of Nagaland, which in its 1.5 years of existence continues to fight the menace of corruption and misgovernance in the state. Its vision for a better and new Nagaland has found resonance with the masses and is giving much hope to the common man, including the minority tribal communities. We have much in common, such as protecting the rights of indigenous people and their culture, language, and habits. As the RPP begins its electoral campaign for the 4th Nagaland Legislative Assembly, I want to remind the people of the Karbi Anglong, West Karbi Anglong, and Dima Hasao that the party is committed to the upliftment of the indigenous but minority tribal communities such as the Mikirs, Garos, and Kacharis living in Nagaland since time immemorial. In fact, the party is seriously exploring ways and means to mainstream these marginalized tribes and thereby rectify the historical wrongs by granting backward quotas in government jobs to the Mikir, Garo, and Kachari tribes once the party comes to power in the state. As indigenous people living in different states, we share common aspirations and goals, the foremost being to live in peaceful coexistence, and the RPP commits itself to these cherished values. We share common bonds, bonds of loyalty and friendship.